Hi, welcome to my channel de Machine Learning Engineer. Today uh, I'm including on the uh, series of videos on about MLOps, uh, with TensorFlow, we are going to see how uh, the library integrate with a famous uh, library langchain. Um as usual, uh, I will uh, I create a notebook which uh, later on with the flow to the repository and you will be able to reproduce it uh, locally so as any other library that uh, integrate with the mlflow uh, and this is one then is uh, still in, in experimental mode but is very advanced uh, i know very well that uh, this is going to be release uh, is not in the latest version because i did a check the latest version was release uh, yesterday or two days ago i don't not completely sure and then I'm, i don't know it is already in production uh, in production uh, the the last time when i saw this a uh, couple of weeks ago three weeks ago still was in a uh, flag experimental But you will see now that uh, the, uh, how, how, it's, uh, how close they, they are even in the, they are still in experimental to reproduce the behavior like any uh, other library that which is integrated uh, natively with uh, Emerflow. Uh, we will see that uh, it's already um, including uh, Emerflow is including a flavor, the flavor land chain. and is working exactly the same like any other uh flavor that is defined in in Emberflow like uh, Python, tensorflow transformers uh, cycleen whatever uh, is integrated uh, natively with Emberflow uh, so uh, it is not uh, yet uh, uh, in production mode is going to be as, uh, as as, as, is, is practically done uh, and as I previous videos uh, del, the, topic of integrate LLMs and fine tuning LLMs uh, libraries like LangChain or Lama Index are far away more complex that integrate a library like uh, Python uh, or TensorFlow, even that this is complicated, but this is at a greater complexity, even higher. So uh, that's why it's taking a little bit more time to uh, to integrate um, uh, with the library uh, in the same way, or to provide the same interface that the, the MLflow is providing to to. to the rest de the libraries. But in case, we in this uh, examples how this works. It's pretty easy, and you you can you can evaluate yourself how it is to work with uh, I will again I will pass the the notebook later on into the repository you will be able to reproduce this so far you had the right libraries install it that is uh, quite simple I, I had but by the way I had to introduce here the libraries that you need to install in your in your local environment to be able to reproduce this okay uh, with, uh, with LanChain is integrating with these four components LLM change agent retriever Retriver, QA and retrievers we are going to check uh, very simple with an OpenAI GPT-4 model and we are going to check uh, the integration, review the integration with an LLM, LLM chain. So we load, the uh, here we are just loading the OpenAI key, we create an OpenAI, this uh, OpenAI is a class which is including the chain OpenAI integration uh, library. we create an LLM, we create a template, we had three inputs, language, receive, and number of customers, okay, number of commensals, or number of people who is going to take the receive. We set our tracking URI, we set our experiment. By the way, I'm using the MRflow in local with my uh, uh the, uh, local deployment in, in Dockers. You have a video how to do this in the channel as well. We create a template with the prompt template class, which is coming from Lunchain prompts. So the the, the, the template uh, come with three inputs: receive, the name of the receipt, the, the number of the people who is going to take the receipt, and the language in which you want to be. Uh, how to say uh, in, in which you want to receive the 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 receipt? You can receive it in French in, in in Italian, you will see here two examples, one in Spanish, the other in Italian. Uh, and the template, uh, the template uh, is with uh, is, this, uh, the, all the structures to prepare a receipt together with the three inputs that you sent uh, here in the input variable. We just lock the model and you can see if you probably saw this many times if you are following the channel in all these videos we are just logging uh, with lunche flavor the model into uh, in this case the chain uh, we are creating here an M chain Into the uh, model registry in this repository, you will go to MLflow. You have here the model, launch model, and you have here all the metadata you need to uh, replicate or to download and, and run this model in another environment. Once you have logged, you just simply load the the model with pyfund, eh, This is completely standard uh, way to load the models in EmberFlow. We we, di we did we it with uh, all the libraries uh, uh, from which uh, we made a video on the on the channel. So for TensorFlow, Transformers, Sentence Transformers, uh, Skate Time, Profit, whatever we did. All of them were uh, you can you have two choices. You can load the load the model with the specific flavor of the library or you can use the generic one with pyfund so you use the pyfund you know that you have a method with the predict and then you just simply send the parameters to the to the in this case to the instruction i want a receipt of paella for four people and the language is spanish i review the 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 receipt because I know how to do it. And except this, the paella never include chorizo, at least in Spain. And believe me, I know what I'm talking about. Uh, the rest is is, is fine. It's uh, you you is qu quite, close to to a receipt, uh, and also the translation is fine. And here I use uh, just sushi in Italian. This I'm a little bit less fluent in Italian, but yeah, well, is I think. Uh, is fine as well. Al Dasholl you see is very simple. We are working with langchain integrated with eh uh, uh, Emerflow quite simple, quite easy. You don't need to to have to say to know all the details of langchain. You can use it very easily. Just uh, exactly the same that you are you use all the libraries like again TensorFlow, PyTorch, uh, Transformers, all of them Uh, have the same interface, work uh, or you log it in, with the same methods, uh, you can use it uh, for inference the same and you are, use, you are using the MLflow infrastructure for keeping your model, keeping all the, the, the details and metadata you need to do inference in any uh, environment that uh, you, may need, uh, you may want to, to use this model for inference. And well, that's sol, thank you very much for watching. That was all, eh? eh, because well, eh, there is not much to to explain here. You can try in your in your environment. So if you are, you can create a chain. It doesn't matter which is You are here, you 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 may have here as well Olama. You can have, a, I don't know, whatever another a a, a, a non commercial model like uh, Lama 3. whatever it doesn't matter it's just, uh, you pass the ln to the to the, in the, in the parameter LLN the is exactly the no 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 matter which model uh, you are passing to do the to create the LLN chain so this is all the abstraction is uh, is uh, solved and uh, um, by MLflow and in this case in combination with the Okay, uh, again that's all. Thank you very much for watching. Uh, and well, as I used to say, give me a like if you like the content. Subscribe to the channel if you didn't do it before, um, and share with your colleagues and and, and friends uh, in order to promote the channel and and well and grow in in YouTube. Thank you very much. See you soon.